12條咧就關於咧以下類嘅 molecule 咧邊一個係 polar 嘅。咁要諗佢係咪 polar 咧，就會諗 molecule 入面有冇 polar 嘅 bond 先。然後就算有 polar 嘅 bond 咧，亦都會諗埋一個 shape，因為佢會影響最終嘅結果嘅。好啦，先講 CO2 先。CO2 咧入面咧有 CO double bond 呢兩支嘅 bonding 啦。而我哋知道咧，其實 O 咧係中意吸啲bonding electrons 嘅，因為咧佢有一個高啲嘅 electronegativity，即係佢中意咧去搶啲 bonding electrons 埋身嘅。咁所以咧，其實 CO double bond 咧係一個 polar 嘅 bond，而啲電子咧就中意咧靠近去 O 嘅。咁但係咧，而家呢兩支嘅 bond 咧 polar 嘅 bond 咧，佢係 arranged in a linear way 嘅，意思即係話咧，應該話咧呢個 molecule 係個 linear 嘅 molecule。咁而佢哋嗰個 polar 嘅 bond 咧係 arranged symmetrically， 亦都可以 cancel 咗嗰個叫做 polarities of the polar bond 啊。咁意思即係話咧，如果你係啲電子咧，其實有啲電子咧會中意俾人搶向左手邊啦，亦都會有啲電子中意搶向右手邊嘅，俾人哋搶咗去右手邊。所以而家咧冇一個 uneven distribution of electrons 嘅，冇話咧而家其實咧係中意好大家都中意靠近左邊，或者大家都中意靠近右邊嘅。咁所以咧，而家咧我哋就會話咧，其實 CO2 咧係一個 non-polar 嘅 molecule 嚟嘅。咁至於咧SiF4 同埋 SF6 咧，都係同樣道理嘅啫。SiF4 咧而家佢係一個 tetrahedral 嘅 shape， 就算而家 SF bond 咧係 polar 嘅，但其實啲 polarities 咧係會 cancel out each other 嘅。即係啲電子而家咧有啲扯向上邊，扯向下邊，有啲扯向左邊，有啲扯向右邊，其實會打咗個和嘅，咁會有一個 uneven distribution of electrons 嘅喺個 molecule 裡面。咁其實 SF6 一樣嘅啫，而家佢係 octahedral 嘅 shape， 有啲電子會俾人搶向上邊，搶向下邊，有啲會扯向左下角、右上角，咁亦都會有啲扯向左上角，有啲扯向右下角。咁所以其實而家咧啲電子咧冇話咧中意係靠近邊一個方向嘅，打晒和啦。其實我哋會話個 polarities of the polar bond cancel out each other， 但係唯獨是咧呢個 P-cell3 咧係一個 special case 嚟嘅，因為咧你見到咧其實佢 P 有一對 lone pair 就會壓住咗上面嘅位置。咁我哋知 P-cell bond 係 polar 嘅，啲電子咧會中意咧行去 chlorine 嗰邊嘅多啲嘅。咁所以而家咧變相咧有一個 uneven distribution of electrons。而家啲電子係咪中意向下邊個方向行啊？因為咧冇另外一支 polar 嘅 bond 去制衡佢，冇話咧啲可以有一支 polar 嘅 bond 咧扯翻啲電子向上。咁所以咧而家咧我哋就會話咧，其實 P-cell3 咧係一個嘅 polar 嘅 molecule， 因為 polarities of the polar bond 咧 cannot 不能夠 cannot 去 cancel out each other。咁所以咧而家咧就會話佢一個咧有 uneven distribution of electrons 咧喺個 molecule 裏面，因為咧啲電子咧會中意喺下邊嘅出現啦。